Rozgrywki pierwszej ligi juniorów starszych wchodzą w decydującą fazę, a GTV Stadion Śląski bije się o lokatę gwarantującą spokojne utrzymanie w śląskiej elicie. Chorzowianie, którzy są w tym sezonie w trójce drużyny z najwyższym dorobkiem bramkowym w stawce, jednocześnie w niefrasobliwy sposób gole tracą i w efekcie muszą martwić się o utrzymanie. W minioną niedzielę podopieczni trenerów Pawła Grycmana i Andrzeja Nieściora podejmowali u siebie UKS Ruch Chorzów. Spotkanie lepiej rozpoczęli gospodarze, częściej byli przy piłce, potrafili zbudować składne ataki, a w ich poczynaniach było widać konsekwencje. Stwarzali sobie okazję do pokonania bramkarza niebieskich, ale brakowało im wykończenia w 16 gości. Ruch również potrafił się odgryźć i to właśnie przyjezdni pierwsi zdobyli gola w tym derbowym meczu. W 27 minucie Filip Rechul wyciągał piłkę z siatki po trafieniu zza pola karnego. Gospodarze wcale nie załamali się po utracie bramki, wciąż konsekwentnie grali swoje, a w ich poczynaniach było widać wiarę we własne umiejętności. Efekt przyszedł w 38 minucie spotkania. Po dośrodkowaniu z rzutu rożnego do wyrównania doprowadził Roman Terbalian, dobijając uderzenie Antoniego Turczyńskiego. Trzy minuty później było już 2-1 dla gospodarzy. Podopieczni trenera Nieściora wywalczyli piłkę na połowie przeciwnika. Kamil Chrząszcz podał do wychodzącego na pozycję Turczyńskiego, a ten w świetnym stylu ograł obrońcę Ruchu i dał swojej drużynie prowadzenie. Zawodnicy UKS-u wzięli się za odrabianie strat, ale do przerwy utrzymał się wynik 2-1 dla GTV Stadionu. Po zmianie stron gospodarze zdawali się kontrolować przebieg gry. Nie atakowali już tak często jak przed przerwą, ale też nie pozwalali na zbyt wiele drużynie niebieskich. Z jednej i drugiej strony okazji było jak na lekarstwo i do 78 minuty utrzymywało się jednobramkowe prowadzenie stadionu. I właśnie w 78 minucie kontrowersyjną decyzję podjął sędzia tego spotkania, dyktując rzut wolny dla Ruchu. Goście świetnie wykorzystali swoją szansę, a po efektownym rozegraniu stałego fragmentu gry gol samobójczy dał im wyrównanie. Podopieczni trenera Nieściora jeszcze nie otrząsnęli się z niespodziewanej straty bramki, a Filip Rechul musiał wyciągać piłkę z siatki po raz trzeci. Tym razem gospodarze pretensje mogli mieć już tylko i wyłącznie do siebie, bo w łatwy sposób pozwolili rywalowi objąć prowadzenie. Dyspozycję mamy dobrą, my nie mieliśmy się tutaj czego i kogo obawiać, więc graliśmy z taką pewnością i to dobrze wychodziło, dobrze funkcjonowało. No niestety każdy mecz piłkarski trwa 90 minut, nie 45. W drugiej połowie co prawda, no tak jak już powiedziałem wcześniej, założenia takie były, a nie inne, żeby tak zmusić tego przeciwnika do ataku pozycyjnego. No, daliśmy się zaskoczyć przy rzucie wolnym, bo rzut wolny to jeszcze nie bramka. Przeciwnik rozegrał szybko, daliśmy się zaskoczyć. 2-2, a potem bramka na 3-2 po akcji przeciwnika, która zaskoczyła. Nie zaskoczyła ta akcja, bo ten przeciwnik kilka tych akcji wcześniej już tak samo starał się budować, czyli wejściem środkowego obrońcy. No niestety nasi napastnicy się zdrzemnęli, nie zablokowali tego wejścia i stało się nieszczęście. Do samego końca meczu stadion walczył o odrobienie jednobramkowej straty. Okazje do pokonania bramkarza gości po raz trzeci były, niestety ani jednej nie udało się wykorzystać. W samej końcówce od utraty czwartego gola zespół stadionu uratował Rechul, który w dobrym stylu wygrał pojedynek z napastnikiem Ruchu. To jednak niewielkie pocieszenie dla drużyny stadionu, która mimo dobrego meczu nie wywalczyła sobie choćby punktu i wciąż z niepokojem musi oglądać się za siebie w ligowej tabeli. Sami dobrze wiemy, że piłka nie ma nic wspólnego ze sprawiedliwością i jesteśmy bez punktów i takie jest zakończenie tego meczu. Na własne życzenie moim zdaniem. Samiśmy sobie stworzyli
to, co mamy. Liczba straconych bramek, to co zawsze podkreślam, świadczy o tym po prostu, że no nie możemy z taką liczbą straconych bramek grać o wyższe cele, tylko będziemy grali do samego końca o utrzymanie, ale nie poddajemy się. Mamy jeszcze 6 kolejek do rozegrania, 18 punktów do zdobycia i co tydzień przygotowujemy się do tego meczu z myślą taką, żeby zdobyć 3 punkty. Najbliższa okazja już za tydzień w Sosnowcu. Myślę bardzo ważny mecz, bo też tam Sosnowiec ma kilka punktów więcej od nas, ale my przygotujemy się spokojnie do tego meczu i myślę, że jeżeli unikniemy tych błędów, które robimy, no to wtedy osiągniemy korzystniejszy rezultat niż dzisiaj.